Et bonjour à toutes et à tous, c'est Evan Magic Tour de Magie. J'espère que vous allez bien. Alors, aujourd'hui je vais faire un petit solve au pif avec le Moyu Aolong, donc la boîte et le jeu de cube. On peut voir derrière Moyu Aolong. Donc voilà, un petit solve que je vais essayer. Donc, je ne me suis pas entraîné depuis une semaine. Alors je vais voir ce que ça donne. Donc je mélange. Voilà. On va faire comme ça. Voilà. Je vais observer le cube. C'est bon. Donc je n'ai aucun timer. Je m'excuse, mais voilà. Allez, 3, 2, 1, go. Alors, j'y suis presque. Oh non, oh je suis bête. Voilà. Alors, il est bon, il est bon. Et normalement là. Voilà. Donc je n'ai pas compté. Voilà, donc il est bien fait. Je n'ai pas compté, alors je peux pas vous dire quel temps j'ai fait. Donc c'est la fin de cette vidéo. Si vous avez aimé, likez, commentez, partagez. Ça me fait vachement plaisir. Et sur ce, à la prochaine. Ciao.